Kanti asihlalani phansi ke sanhlalani phansi yethu if kuthiwa apha eSouth Africa kukho ngqesta be-fraud kuthethwa ngummeli noPete Viljoen. Bantase batshatile abantu ndithetha ngabo batshatile ngo-husband and wife badibene ngento enye badibene ngofana. Bantase mamelani into yenzekayo aba bantu bantase bakhe batyholwa apha komnye unyaka yaduma loo nto into yokubana naku bebe ibhizinesi yomntu waseAmerica. Yaqonda xa bafika kulo mntu waseAmerica bathi afundini mani siyayibona le business yakho is doing well yayi ibhizinesi yamazipho le business yakho is doing well kwathini how about sisebenzisane siyokuvulela yona thina South Africa because eSouth Africa bakhe benayo le nto yamazipho. eSouth Africa isaluni abakazazi basa yaqo abakazazi isaluni hayi nyani wathi uThamithile into nobana hayi yenzeni bantase and then sizaba ne-arrangement bayenza nyani yaba successful iThamithile apha eSouth Africa eyoba bantase bathi into yokubana andithi bona benze i-franchise yabo apha eSouth Africa kaThamithile waseAmerica eyoba bantase bayithengise la franchise bayithengisa njani bathi andithi thina simvule uThamithile apha eJoburg wena if ufuna umvule eCape Town uzapha kumuntu bhatala uyovula uThamithile wakho eCape Town phinda kanjalo bantase abantu babhatala ii-millions bethenga ifranchise kaThamithile kwathini ummeli when she was supposed to like enze i-end yakhe kuyo yonke lento wanyamalala nowhere to be found. Happy basafuna imali zabo till today happy basafuna imali zabo till today bantase. So ke ngoku le migulukudu mibini ke bantase oko ityholwa nge-fraud njengoba bendisitsho into yobana ngoongqesta yava hayi apho ke bantase bafumana la opportunity mosiyoba la tatonweni lwezi orange besithi hayi amabhulu ayaqangqululwa eSouth Africa kwathini ibhulu elifuna uza ngapha malize ngapha yava but hayi sizawuye eAmerica thina ayikho into esiyihlelele apha. And ke ngoku indoda yakhona uPete like ii-comments zakhe bantase ziyathanda ukuba racist yaqonda ziyathanda ukuba racist ii-comment zakhe azinambitheki xa ungumntu omnyama. Hayi fine bantase bahamba ke nala group yayihanjwa ibizwa nguTrump phaa after ecimba fanisa uba uTrump unengqondo bafika phaa cela unixelela mna into yobana bafike phaa babone ezaa matshini zaphaa laa mitshini mos uthi xa ufika uyothenga igrosari uziskenele laa nto uziskenele uzibhatalele gqiba uphuma uhambe. Ezaa nto zaziskena ziskene phofu kuthiwa zaziskena mhlawumbi into yerandi but ziphume neento heyi abantu kuthiwa zaziskena into yerandi bantase gqiba baphume negrosari ye-5,000 kulaa randi. Ndinixelela mna oongqesta baseSouth Africa yava kuthiwa hayi ke babhaqwa kwathiwa ngajongwa le nto kwathiwa ngqondo fika kwathiwa it's the same people that keep coming here and we keep losing money. Masike kuthiwa hayi ngenye imini ke ngoku bathe besathi baphusha itroli after bebhatale 82 cents bathe basaphusha itroli befaka izinto etrolini kwajonga igrosari bantase kuthiwa yayingeyogrosari bantase bethenge namanapukeni ngoku bengenabantwana kuloo grosari leyo bethenge namanapukeni bantase kuthiwa akho nto babangayithenganga kuloo grosari babanjwa ke ngoku. After bebanjiwe ke ngoku hayi nyani babanjwa ngurhulumente ngamapolisa apha then kwaphuma ummeli andiyazi ke ngoku ummeli loba uphume njani but ekuphumeni kwakhe waphuma wathi hayi ndiyagoduka kwathini ii-journalist zakwelaa cala ziyambuza into yoba nithini iplan kaloku sisters because kaloku sana awuphangeli and into ubuyenza kuba igrosari so izawuthini iplan xa bale grosari bantase njengoba bebeyithenga bayithengisa online so that's why bebethatha nento bangazidingiyo like amanapukeni oongqesta like ezaa nto bantase zezaa nto zihlala phantsi zithi sizawuthini istrategy sethu sobusela kuhlalwe phansi badrowe istrategy badrowe i-business plan yobusela lathusam. Fine ke bantase ummeli hayi fine abuye ke ngoku apha ekhantrini yethu abuye ummeli a-interviewe i-ENCA kwacaba i-ENCA yamxelela into yobana hayi kaloku sana eyoba ube kanti uyabuya apha ekhantrini ubaleka ii-charges kwelaa cala zoba wena ulisela legrosari uyaminca wena yava heyi hayi ummeli waphuma ke apho eqhushumba into yokubana uyenza njani into enjalo undibize kwi-interview kanti uzawuthi ndilisela kwathini saba kanti asiyifumena ngaloo interview because uxelela into yokubana hayi kaloku wena uyaminca.
hayi fine. So uPete ngala lonke ixesha bantase yena usetrongweni caba ke ngoku yena ububusela bakhe kwenziwa nguye, ububusela babo in fact nguye umastermind. So abasetrongweni, trongo yaseAmerica yathi asizobe sifida lo mntu thina ezijele zethu kwi-prison zethu, sibe sifidana nalo mntu, makagoduke makahambe eSouth Africa. eSouth Africa bazabona uba mabamthini, asifunisela la kutya thina apha. Hayi nyhani bantase wadiphotwa othi makabuyele eSouth Africa. Uthe xa ebuya bantase apha eSouth Africa, uthe xa efike OR Tambo engekahamba yolanda nebhegi, yabona laa nto ijikelezayo phaa yebhegi, uthe ngakayolanda nebhegi bantase babe men in blue, men and women in blue bantase, amapolisa abemlindile. Wathi esithi hayi bo guys, yintoni theni nganilinde mna kodwa esilinde wena. Wathi hayi bo njani babo, wababonisa iphekepeke amapolisa abonisa uPete, bonisa iphekepeke, siphethe iJ50 mhlekazi. J50 yantoni? Wathi kunini sikufuna, kodwa kunini sikufuna mntase, utheni unebhege lapha? Wathi ewe ndinebhege. Kwathi ungabinawari yebhege, masihambe siye police station, awuzuyinida laa bhege. Sine police station, wahanjwa bantase kwaya epolice station apho bantase wavalelwa uPete zenziwa ii-charges bantase, kuthiwa ziphaa ko-400 zo charges. Kuthiwa uthe xa ezifundela kwathiwa makufunda ii-charges, wafunda umntu ofunda ii-charges bantase, wafunda ubala ba-fraud, theft, yonke laa nto. Xaba uPete komnye unyaka uPete wayethengisa ile nto ii-buildings ka-government, akwaziyo uzithengisa, adrowe i-contract. Xa ndisithi bakrelekrele abatsotsi, adrowe i-contract uPete athi hayi you are dealing with ugovernment nyhani, wena uhambe uyosayina transfer imali. uPete atshintshe eza banking details afake zakhe. Wena uzawuthi usithi hayi ndathenga indlu, nantsi indlu, kwathini kuthiwa hayi asikwazi mntasekhaya, zange uthenge kwandlu apha. Nini mntase? Hayi ngo-2020 ngo-2015 kuthiwa mntasekhaya awukho apha ezincwadini. So zafundwa ke ezo charges bantase zikaPete mntanasekhaya. Ndithi umntu ebefunda ii-charges benimane nifunda athi tyhile tyhile bantase. Ndinixelela uba mna ii-charges eziyi-400 nto ibingathi ngumqulu weBhayibhile ezingaka ii-charges zikaPete atshajwa ngazo zobugulukudu, ngungqista wemigulukudu. Phofu kuthiwa une-law lo mntu, kuthiwa ufunde i-law, but obviously I think i-license yakhe ithathiwe. Ii-lawyers ziyathathelwa i-license, but I think i-license yakhe ithathiwe because sana uPete sesenenye i-profession. Usukile ngoku kulo uPete, nenye i-profession yobugulukudu. Yabona nangoku uthe isithi into yokubana i-lawyer yakhe yathi hayi mna ndicela into yokubana uPete abe lapha eSunnyside police station because it's easy to consult him xa elapha, angasiwa ejele. Kwathini yeyi, wathi manje hayi uyamazi uPete? Amazi uPete? Athi hayi ndiyamazi. Kwathiwa yeyi even uNomkhithi akanazo ii-charges ezingaka. If ubucinga fanisa uNomkhithi une-charges ezininzi, ezikaPete zondlula ezikaNomkhithi, and uNomkhithi useRhosi Mampuru. Thathani uPete niyomlahla eRhosi Mampuru. Iintanga zikaPete ziseRhosi Mampuru kulaa mgulukudu weebhulu bantase. So Rhosi Mampuru ngoku sithethayo, Rhosi Mampuru qamele ngenqindi. And ke ngoku bantase uthiwa azavele ke ngoku le nto zeni ekhothi nge-26 zale nyanga. So uneentsuku asazazihlala, and ke ngoku sana amapolisa athi mntase sizayi-oppose bail because kudala ikheyisi yakho ixhaphazela. In fact asiyazi noba uphume njani apha ekhantrini wena. Siza kupheka, siza kwenza sure into nokubana wena noNomkhithi nenza ubuhlobo phi eRhosi Mampuru. So umeli ke ngoku naye bepha eyosapota ke indoda yakhe, and ke ngoku uthi umeli into nokubana uzawuphinda zame enze i-interview ne-ENCA. So I don't know how that's gonna go, but ke bangabantu nyana abazithandayo ke interview. I think i-interviews bazisebenzisa as a strategy to drive a certain narrative. So sizawubona ke, but into enifuneka niyazile into nokubana if ubucinga fanisa uba ooNomkhithi nobani bastoti awumazi uPete Viljoen etsho ngobu-racist. Ngaske ngaphela benje kulaa nto atrong, akhaqhuqheke ingqondo le.